Wrth i mi ddysgu am ein enwau llefydd, dwi'n cael fy swyno gan ei hanes a'i hystyron, ond ar yr un pryd dwi'n cael fy mhryderi a fy nghythryddo weithiau gan y diffyg parch a'r dileu sy'n digwydd. A does unman yn creu'r teimlad yma i mi yn fwy nag Eryri. Ac yma, yn Nyffryn Peris, mae yna leoliad sy'n crynhoi pob emosiwn, pob pryder a phob dadl sy'n gwynebu ni. Wrth i ni ofyn y cwestiwn, pam bod ein enwau llefydd mor bwysig? Chwarae lechi dinorwig ydi hon, fel mae fy nhaid yn gweithio. Ond erbyn heddiw dringwyr, nid chwarelwyr sy'n trin y graig yma. Ond fel fy nhaid a'i gydweithwyr, mae'r dringwyr hefyd yn gadael ei marc ar y llithra yma, ond mewn ffordd sydd yn codi gwrychyn nifer o bobl leol. Wrth gloddio haen neu bonc newydd, byddai'r chwarelwyr yn ennill yr hawl i'w henwi. Ponc Edward Jones, Abyssinia, Llangrithiolus, a ponc Robin Rapar. A mae enw rhai yn cyfnodi'r tyddynod a'r ffermdau sydd bellach o dan y tomenydd yma. Ponc Miria, ponc Tudur Owen a phonc Pant Ceibran. Mae yna un bonc o'r enw Toffat, neu Toffet o'r Beibl, term sy'n golygu uffern. Dychmygwch mynd i weithio i fanno bobora. A mae yna rhai yn enwa merched, Alice, Enid a Veronica. Unigolion mae'n debyg oedd yn gysylltiedig â stad y feunol sef perchnogion y chwaral yma. Maen nhw'n gofnod gwerthfawr o gymdeithas ac o hanes defnydd y tir yma wrth i hwnnw newid. Ond mae'n cymdeithas ni yn dal i newid. A'r arferiad efo dringfeydd ydy bod y person cyntaf i'w dringo yn cael ei henwi, sy'n golygu, enghraifft, fod ponc Pen Rhyd yn cael ei adnabod rwan fel looning the tube level. A mae ponc teiliwr bellach yn gydeu y ret. Ond i fod yn deg, mae rhai o'r dringwyr yn trio gwneud defnydd o'r enwau Cymraeg a'i cynnwys nhw mewn llaw lyfrau, ond buan iawn mae'r enwau newydd mae'n sticio ac o fewn dim yn ymddangos ar fapia swyddogol Eryri. Y ddadl ydy fod gan bob enw ei le. Na ddylid colli'r hen rai, ond fod gymaint o werth i rai newydd hefyd. Ond ydy'r enw Ponc New York yn fwy gwerthfawr na'r ddringfa Slug Club Special, enghraifft? Ydyn ni'n derbyn, fel mae'r tomenni llechi wedi gwneud, fod yr hen yn cael ei orchuddio gan y newydd? Ta ydyn ni'n ffindio ffordd o gadw hanes cymuned fy nhaid ein ninia anteidia ar gyfer y dyfodol? Mae gennau deimlad na nid ni fydd yn gwneud y penderfyniad, ond y cenedlaethau fydd yn dod ar yn hola. Y peth lleiaf fedrwn ni'n neud felly ydy gwneud yn siŵr ein bod ni'n gwarchod a chofnodi yr holl enwau, fel bod yr hawl gan ein plant a phlant ein plant i wneud ei dewis nhw, y Gymraeg ta'r Saesneg.